Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o kaduratan, si Henry M. Anbida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, Tabangi. Morning hirit na, kasama si Henry Maceda. Again. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Again. Tutok lang sa DCGB, Ang lalaking mahirap iwanan, Tabangi. Tama. Henry M. sa morning hirit. Oho. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Good morning. Basta Morning, Henry M. Pilipinas, good morning na. Welcome po sa programa. Good morning na Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Oy, anong petsangon yan, Jing? Petsa dosingon yan, ano? Aldaw na Miyerkules, Mayo, kapatid. Kami po nagapaabot girarin in pangamusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Mga tugang, good morning, Ismail. God is good all the time. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po, Legazpi City. Good morning po, Daragalbay. Good morning, Provincia Canalbay. Uy, kumusta po sa tuya ng mga travelers dyan? Ingat-ingat sa pagmamaneho. Morning. Dahil nagpupundo ang oran. Ano, kasabanggi? Makusugo no, mga tugang ang oran, makusugo ng oran. Ano, kumusta lamang po sa tuyang aldaw ngunyan? O bueno, aramon tadaw mga tugangan, mga buena manong bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta habang kamutabi nakatutok, mga tugang ngunyan na pag-aaga habang kamo dyan nagkakapi-kapi. Habang kamo dyan nagkakapi-kapi, gamit mga tugang ang Jim's Coffee in the morning. Kakapi ka man sana. Siyempre, ano pa man, Jim's Coffee na kita. Nangapudan mga tugang si Alcalde Noel Rosal sa publiko na magparehistro databi para sa COVID Electronic Immunization Registry para sa mga mas madali na proseso sa pagbabakuna in kaso mag-abot ang dugang na bakuna para sa A2 group. Apera kay ni mga tugang pwedeng magbisita sa 911 Command Center ang mga sa kanya-kanyang mga barangay. Tanganing magpa-assister sa pagpaparehistro. Yan, ha? Sige po. At sige-sige na mga tugang ang bakuna ta sa palibot. Kaya lang ang problema ta kulang ang baksin na nag-aarabot. Sarong ano yan, ha? Kulang ang baksin na nag-aabot tabi, ha? Sarong high value target sa illegal drug peddler ang nahulog sa kamot kan mga otoridad sa ginibong buy-bust operation sa Sarong Resort sa Bacon District, Sorsogon City. Pangyayari, quarantine, talagang matindi pa manggiraray talaga ang kaso kan COVID sa palibot, ade. Matindi pa manggiraray, nakakaalarma. Ini po ang naging pahayag ni Alcalde Vic Perete Candaraga katakod kan paglangkaw kan COVID-19 sa iyang nasakupan. Sigon kay Mayor Vic, saro sa mga nahiring niyang rason kan padago sa pagdugang kan mga numero kan nagpositibo sa nasabing helang ang pagiging kampante kan mga Daragenyo asin nalingawan na ang pagpaan asin nagpalyar na sa pagsunod sa minimum public health standards na pinapautob kan gobyerno. Gari tama mananggad si Mayor Vic. Gari tama si Mayor Vic mga tugang kantiwi, Candaraga. Gari nalingawan ta naman ang kaya baga naghigpit, bata si Presidente Duterte.
Kapitan, ang pigatawan na naman kitrabaho. Grabe ang trabaho kang kapitan, adi? Grabe ang trabaho kang kapitan. Padagos pa ang kampanya kan mga de Alcalde Villanueva Cantiwe Albay sa publiko na magpabakuna kontra sa COVID-19. Ini matapos na 1% sana kan mga nabakunahan ang nakamati ng adverse effect matapos matudukan. Sigon kay Villanueva, 510 ang kabilugan na inot ng nabakunahan sa saindang manuaan kung sain digdi ang nakamati nin mild na kalintura asin nagkaigwanin rashes. Yes, kwan masana yan, mga mild effects, pero madali masana makon yan. Pinagrekomendar kang alkalde na safe ang pagbabakuna, kung kaya pinag-inggan yan sa iyang mga constituentes na magpabakuna naman. Mientras tanto, iba pa niya itong mga nakatalaan po na bakunahan ngunyan daw ang mga empleados kang Albay Provincial Engineering Office kontra COVID-19. Kinumpirmar yan ni Engineer Dante Baclao, mga tugang na maparasiring daw sa Josefina Belmonte Duran para dumantabi bakunahan kang primerong dos kang Sinovac ang mga empleyado kang Provincial Engineering Office. Ay, very good man. Very good man. Bako daw bilog na isla kang Rapu-Rapu asin Batan Island ang posibleng magdiklom sa Mayo 15 kundi mga konsumidores ng kuryente na may moroso na dapat mabayadan sa Albay Power and Energy Corporation. Inang napapalaman sa pinadara kang National Grid Corporation sa opisina ni Alcalde Ronald Galicia kanasabing banwaan sa pag-asabi na ang mga may moroso sana ang dapat maputulan ng supply ng kuryente sa rason na bako patas sa ibang konsumidores na udok man sa buot na nagbabayad. Taon-taon ha, babalikan ta iyan mga tugang na isyong inita. May preskon kasuhapon, may preskon kasuhapon, ipapasumada ta daw kay Padingal. So nangyaring preskon kasuhapon, mga tugang sa sa APEC, tungkol diyan sa pagpuputol tabi nin kuryente, mga tugang sa sa Rapu-Rapu Albay. Kasabay kan pagselebrar kan aldaw kan mga nagpasalamat si Congressman Didi Cabredo sa iyang mga constituentes dahilan sa padagos kining kooperasyon mga tugang sa padagos na pagtatanom sa sinabi ng lugar. Sinabi ni Cabredo na sarong pagi ni para po mga tugang mapakaray daw an sa tuya tabi na mga kababayan na masustiniran an sa indang pagkaon oro aldaw. Okay, yan po ang mga buena mano niya tong bareta mga tugang in the morning sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Sige daw, tapodanta daw mga tugang an pag-asa Ligaspi. Pero bago yan, unipan mga text kan sa tuyang mga listeners. Sabi-tabi ni Sir Ben Sinita, life is beautiful when we make a difference in someone's life. No matter how insignificant it may seem, the smallest gestures sometimes means the most. My prayer, God bless you. Good morning, Sir Ben. Magandang morning tabi sa imo. Sabi man ni Pading Ray Romero, sa iyang padarama na mensahe, hali ngaya pa sa Sirac, 18-17-18. Totoo ang mahuyong mga nagtataramon urog na makusog kisa pinakamarahay na regalo. Asin kung totoong nagmamakulog ka, itatao mo bako sana ang mahuyong tataramon kundi ang pinakamarahay na regalo. Kamang mangan an maging makuri, asin akusado, an mga mata nin sisay man na tinatawanan nin regalo. Dahil naugma sa regalo nin tawong napipiritan sana na magtao. Ay, iba man talaga, adi. Pati pala ang mga paggabos. Gabos na hero niya to, mga tugang talaga. Nakasurat talaga pala. Kung ang gabos na hero, ang klata mga tugang sa mahal na Diyos at sa mga nakasurat, magiging maray man talaga sa tuyang buhay talaga, no? Diyan man sana mauran, digdi sa pulang gidai man nag-uran. Talaga. Happy 18th birthday kay Father, ay sandali, mali ang pagkabasa ko.
Oy, sa mga birthday celebrator, totoo ha. Ay, text na po ang mga birthday natin. Taapudan ko muna ang pag-asa. Aramon ta daw an kamugtakan kang sa tuyang panahon. Digdi po mga tugang sa DCGB. Aramon ta daw ang kalagayan ng panahon. Pero maalingaw ito mangyaray ngun yan. Na pagkaaga pagmata ko, maalingaw ito na mga alas 7 mag-oran kasuwapon dig kasabanggi pero pag matak mo niya na kwan di malingaw ton manggararay summer baga mayo Yes, good morning po. magandang good morning Miss Janice. Good morning po, sir. Good morning, pwede bang makahingi ng forecast para po sa kalagayan ng panahon? Go ahead Miss Janice. Yes po. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya ng ating panahon ngayong araw, May 12, 2021. Kanina nga pong alas 3 ng umaga, yung low pressure area po na ating namataan sa may silangang bahagi ng Mindanao ay ulitong namataan sa layong 495 kilometers silangan ng Davao City. At ang nasabi nga pong low pressure area ay mababa naman po ang chance nito na mag-isang ganap na bagyo. At ito nga pong low pressure area na to ay naka-embed or nakapaloob dito sa tinatawag po nating ITVZ or Intertropical Convergence Zone na siyang nakaka-apekto ngayon sa Mindanao. Samantala, dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang epekto po ng easterlies na bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat pagtunog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling mula sa may silangan hanggang sa timog silangan ng Iral, sa may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasang agwat ng temperatura nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sisikat mamaya ng mga 5:20 ng umaga at ito'y lulubog ng 6:03 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero, nag-uulat. Salamat Miss Janice sa report sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan mga tugang sa Pag-asa Legazpi. Yes, okay, sige po. Aha, dito tayo sa may mga birthday. Pasadahan tatulos mga tugang an mga birthday. Happy 18th birthday po kay Fatima D from D Staff of Daraga in D Enterprises. Yes, ha? Fatima D, happy birthday po sa imo. Enjoy. Good morning, Tabi, kay Shane ba to? Shane Louie Marco, happy birthday. Happy birthday po sa mga birthday celebrators natin. Sa gabos na mga tugang dahil hanggang mawarang gipagtubod tasintiwala sa kagurangnan. Okay. Ate Nitzman Sanilio, magandang morning po. Good morning, here to all. Sabi po ni Manay Merly Caceres. Okay, tingnan natin. Yung mga birthday. Good morning, Henry. Nabalita po sa GMA kagabi yung variant sa India nakapasok na raw sa Pilipinas. Yung isa raw nasa may Region 5 Bicol. Saan kaya dito sa Bicol? Nyan. That will always. Ay, hapon tatawad kay Pading Mar, kung may detalye kaya ano. You're grown. May duwadaang confirmed kaso nin Indian variant. And now, Yan ang pigsasabi tanin ng India, yung po ang yung mga tugang ang nagpakuan sa India, nagpatagilid kan ekonomiya kang India. Ining Indian variant na ini, ha. May duwa na daa nakalaog sa Pilipinas, ha. Grabe na ang bata digdi sa relocation site, anuling. Bata saan urig pakiriparo man tabi. Paano daw yan? Sisang kapitan sa anuling daw. Pag-report ni Jimmy, ha, taapoton tabi si Jimmy, ta. Pagka para reklamo sa kuya ining urigan dyan sa anuling. Gari, day manggoy, ano daw magibok ang barangay kapitan kayo ni dyan sa anuling, ha? Taod-taod po, tayo pahanap ko kay Jimmy, ha?
I love you all. Kung tinuklas natin ang kaalaman sa lupa, mas tuklasin kung paano maliligtas sa araw ng paghukom. Salamat. Yan. Okay. Diyan man sana. Okay na to. Tabi. Okay. Sandali lang. Happy pagibati po kay sa ina ko na si Conchita Ala. Birthday niya ngunyan. 80 years old na po siya. Ngunyan. From James and Mark. Stay safe. Happy birthday. Happy birthday po kay Alizon AJ Ate from sa iyang girlfriend. Ay, grabe. Pakigreet po sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Good morning. Happy birthday po kay Donald Rosero Aranya. Happy birthday. At saka, good morning daw kay... naghahapot kang clinic ni Doc. Ang clinic po ni Doc Joey, yaon sa ampangan kang... Ano ini? Central Bank. Sa Rizal Street, ano? Nasampangan tabi kan Central Bank. Kung halik kang Legazpi, sa wala po siya, sampangan kan Central Bank. Sa inutan kan Bert Cartin. Yan, ha? Good morning nga pala kay amigong Mando na Murillo, ha? Sampangan kang Bert Cartin. Yan po dyan mga tugang-an. Clinic ni Doc Joey Bitito. Okay? Ha? Good morning nga pala. O, so mga gusto pirmi matawon yan kay Bert. Ano, pirmi dakol ang customer ni Bert, ha? Tabi, amigong Bert, Murillo, sa Bert Cartin. Magandang umaga, amigo. It's all the Kana tabi ang tunay. So mga kung napatin ka mo kan auto nindo, dumayang ka mo kay Mando, kay Mando. Tapos dyan, makaskason. Makaskason ang trabaho, buda, malinig po ang trabaho. Okay? Diyan po kay sa kuyang. Diyan ako nagpapatin kan sa kuyang sasakyan. Si mga staff ni sa Bert Cartin. Mga matindi minalinig na pinapakaray tabi ka na auto. Okay? O Beno, sandali lang. Okay na ba to? Sandali. Baka may mga birthday celebrators pa kita nanalingawan ngunyan aga. Madali lang ha. Tapasadaan tayo ni... Good morning daw po sa mga ano ito? Pagising ko sa umaga, open ko agad ang aking radyo para makinig sa balita mo araw-araw. Yes, salamat po. Melody, sa isikwan yon si Rosie Acta. Yan, ha? Good morning, Tabi. Melody Villanueva, good morning daw mga Bicolano. Good morning, Bicolandia, watching from Dubai. Always keep safe, everyone. Shout out po sa family ko dyan sa Libon, San Lorenzo. Libo, San Lorenzo, Tabaco City. Sa Familia Villanueva. Okay. Good morning daw from UAE. Jason Meneses Lorejo. Good morning, amigo. Ellen Fajardo o Elisa Fajardo, let the Holy Spirit prevail through truth in your everyday life. Yan. Okay, good morning daw kay Alona Tumagan. Good morning po. Sabi ni Ray, ano nga nini? Kikay, yan. Shout sa mga taga Pagunson family dyan sa Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo. Okay, belated happy birthday po kay Nori Tumagan dyan sa Kagiba. Happy birthday, sabi ni Alona Tumagan. Watching from Real Quezon, Lani Sebastian. Yan. Okay, Ma'am Grace Bonaobra. Good morning, Tabi. Alright, sige. Ramon ta mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Ange Galero na sa linya. 5:25 na. Ange, good morning, Ange. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong Bareta, posibleng ibalik na kan Commission on Elections o Albay na pagkondusir ng satellite registration sa mga barangay sa probinsya may kinaraman.
sa indang continuing voters registration bilang preparasyon na sa papaabot na eleksyon na ngunya na taon na o sa taon 2022. Sa impormasyon pigpaluwas ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunao, sa iyang sinabi na sa ngunya ang target ninda sa satellite registration iuman girari ining mga barangay na wara ni positibong kaso ng COVID-19 dahil sa dayman sindama sa palaran na magkondusir kan siring na baga sa mga high-risk areas digdi sa probinsya kan Albay. Sa ngunyan, importante daw sa kaya na makapagkondusir sinda ng alternatibong paagi tangan na mga kulamang ang mga nagpaparehistro may kinaaraman sa voters registration dahilan sa ngunyan sa presente kibaba pa talaga ang turnout na pigigibo nindang na pagpaparehistro para sa mga botante maski na nga nahalawig na ang panahong ipigtaw ng dirigdi sa probinsya kan Albay. Sinabi ni Atty. Bunao sa kanya nasa 26,000 pa sa napo kumos menos ang nagdag na nagparehistro may kinaraman digdi sa nasabing bagay nini kaya sin daw nagigibo ni magkatigong paagitan ng mga dagdagan pa ining lalo pang importante man daw magkaigwaman giraray ni magtatanig ng esperaso sinda para mainggan na publiko na magparehistro man dahil sa sarong man ini sa mga direksyon ng mga Pilipino. Sinabi ni Bunao na pinaggibuhan man nila ng espersos ang siring na bagay, siring na sana kan pag gugiraray kan schedule para sa voters registration kung sa kung mga dating panahon igwasin din sarong aldaw para sa disinfection o kaya sarong aldaw na daay ma-sir kan voters registration para sa disinfection. Ngunyan sinabi niya na poon Lunes sa Good Biyernes balik na naman sa indang regular schedule sa gabos ng mga Comelec offices digdi sa probinsya kan Albay. Sinabi pa kan opisyal na sa ngunyan pigahagad manindaan operasyon kan publiko asin LGU may kinaraman sa siring bagay. Itabi ipipendrian mga informasyon ang Galero, DCGB. Salamat sa report. Arag man talaga kang kitang mga Pinoy pagharanin na sa kakita madaralagan yan. Di dahil iba man talaga mga tugang kitang mga Pinoy. Pasok mo, Jing. At iyong galing kahit saan dalhin humahanga ang kahit sino iba tayo. Iba ang Pilipino kasi yan tayo. Yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga laging mapanlikha. Lakas tibay galing mo sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag, and no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the all-Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have been stored by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit, and it's called Iba ang Pinoy. And it's for all the Filipinos out there. And it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page dahil sabi nga ng Kundura, iba ang Pinoy. Alright, tama. Iba man talaga kitang Pinoy. .5:31 sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dubang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Aramonta daw ang mga pangyayari sa lado nasyonal na mga maruluwas sa magabos na mga radyo
television, magin sa mga periodiko ngunyan pong aldaw. Padigmar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga tagabagang tabay. Headlines niya na pagkaaga. Bulusan volcano sa Sorsogon. Initaas na sa alert level 1 Campi Box. May understand ang mga kaso ng COVID-19 variant sa nasyon. Padagos na nadudugangan. Bantang tigrinaw kan Department of Health na ang duwang sima na nag-abot sa Pilipinas kan Abril daing travel history sa India. Oo. Sigon sa kan Department of Health. Mhm. Ang sabi kang DOH, ang saro sa mga ini, 37 anyos na lalaki na ali sa Oman. Aha. Nag-abot sa Pilipinas kan April 10, asi nagpositibo sa COVID-19 kan isa lang sa swab test kan April 15. Nagtinir sa sarong isolation facility sa Metro Manila sagod sa deklarar na narahay na sa ilang kan April 26. Bantang sa ikadua na nagpositibo, sarong 58 anyos na lalaki na ali sa United Arab Emirates. Mhm. Nagabot sa Pilipinas kan April 14, nagpositibo sa swab test kan April 24. Oo. Nagtinirma nini sa sarong isolation facility sa Clark as na discharge matapos na magnegatibo sa ilang kan Mayo 6. Yun is sabing Bicolano. Oo. Sa kanya pigaram pa kang gobyerno ang kamugtakan ka mga nakalunad sa aeroplano kan duwang siman na nagpositibo sa Indian variant kang COVID-19. Pero ini tawag ini padaya o na sa Bicol o naka day pa manigday. Kita na discharge na. Marahin na kan marahin na. Oo. Narahin na. Kaya lang dahil mong pigsabi pa, kaswapong pigwag pa ini sa DOS kung taga-sain. Day pa so far na kung taga-sain. Sa hospital ini? Sa hospital? Day pag-abot kayo ni sa sa Pilipinas, automatic na quarantine. Aha. Duman ni in-isolate sa Clark. Ayun, okay. Kan nag-abot siyang nag-abot na April 14, nagpositibo sa swab test na April 24. Aha. Kan Mayo 6, dineklara ng negatibo. Ayun. So ang kwan gani kung igwang naulakitan itong duwang ito. Itong concern Sa naman aeroplano. sa aeroplano, tama. Pero kung nagpabikol, dahil pa. Oh, buda duman sa sinakayan ng auto sa pagharatod sa facility. Retir, ini baga kikwa ini kan uwa. Yes. Automatic Oh. yan na kikwa di dara sa pasilidad. Oho. Okay. Kaya nastanto sa ibang mga bareta ngunyan na pagkaaga, bilog na Pilipinas sinangaram na sa state of calamity dahilan sa ASF. Bantang padagos man ang pag-monitor kang PSA sa Iloilo kan ekonomiya kang Pilipinas. Gross domestic product kang nasyon o GDP nagsak sa 4.2% kan first quarter sabi kang PSA. Mientras tantong pag-abot kang Pfizer vaccine, mapalangkaw daw kang kumpirmasyon ka o kaya kumpiyansa kang Pinoy sa bakuna. Bantang naglalao man ang palasyo na magiging magayon ang GDP ka nasyon bago matapos ang taon. Igagalang niya kanina pa, kan DTI din pagbukas kanina pang mga industriya sa Pilipinas. Mientras tanto, travel ban sa ibang nasyon, posibleng palawikon, sabi kan Department of Health. Kaswapon na riparo ang pagbaba kan kaso nin COVID-19 na baba sa 5,000 ang nairehistro. Okay, so pag-urlayan ko niya na aldaw kan IATF kung babagohon ang status kan quarantine sa sa NCR Plus. Okay. So far BP, yan sa naman ang mga headlines ko niyan mantang susarong barko na pigapot ka mga kababayan ta na nagdoong sa pier sa Manila. Bantay sarado kan PCG dahil dosing Pilipinong tripulante na nagpositibo duman sa COVID-19. Grabe gari na ulit so nangyari duman. Saan nga ito sa nasyon ka ito na may barkong nagpositibo? Sa Japan ito Japan? Ini paano, nagpiritan talagang igilid ka may duwang
Pilipino na critical na. Oh. Kaya ngunyang bantay sa radyo. Yes. Di dapat na makababa, di dapat na may magsakat. Oh. Alright? Okay. Yan ang mga headlines sa Presidente ang PYC Enterprises para po sa mga dikalidad at sindikalibreng radyo na kayo po nindo personal. Ang negosyo kaya pang emerhensya. Magdiyan sa nasa sa itang tindahan sa Hampangkan LTO sa LTFRB Regional Office. Purok dos Rawis, Legazpi City, Anapon, Cemetery, Mrs. Raul and Mrs. Calyo. Aha. Sa COVID-19, o kaya sa COVID-19, sa pagkaipuan niyo ang PYC Enterprises, ang lumanan sa mga digalidad na VSC Precio, mas kinainglod, Yes, konektado ka. Tama. Aha. Thank you, Paringmar, sa mga istorya sa Lado Nacional. 5:37, mga tugang oras po sa Pilipinas, asin sa DZGB. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balitang may init sa morning hirit. M in the morning. Henry M in the morning. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat tabi Pipi Henry, maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, sarong lalaki, takdag, asin malulublob. Sa patong-datong na kaso, makalihis na makuhaan aligado nin illegal na droga, asin apisar kaya nakuhaan paninbadil. Sa kinasang bypass operation sa Purok 1, Barangay San Roque, Legazpi City, kasuhapon na magdiniglom. Pasado sa Legazpi City Police, ang suspect namin bida na si Charlie Brown Isiguro, alias Kano, 28 anyos, may live-in partner, dainin trabaho, taga Purok City, Kanasambit na barangay. Susog sa police record, nagkasarong persa ang mga otoridad kung pwesto nin mga elementos kang kapulisan asin PDEA kontra sa suspect asin digdi na na-recover ang mga minasunod. Duwang nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu na iyo an object of bypass, sarong pouch na may laog na 500 pesos, sarong pedaso nin 1,000 budel money, asin sarong black sling bag na may tatak na TM Oasis na may laog na sarong revolver kan unknown caliber na daing trademark asin serial number, asin may laog na 5 bala asin sarong gun holster. Ang mga inimbentaryo sa ampang kan mga mandatory witnesses asin sa ampang ang kan suspect, asin sa ngunyan ang nasabit na persona isususo sa napapanong kulungan kan Legazpi City Police Station para sa formal na disposisyon. Pangyayari sa maoraro. Mantang ang na-recover na mga ebidensya idinara sa Regional Crime Laboratory Office Number 5 para sa laboratory asin ballistic examinations. Ang suspect mahampang sa kaso sa pagbayular kan Section 5 kan RA 9165 o Anti-Illegal Drugs Act, asin violation sa RA 10591 o sa Anti-Illegal Possession of Firearms. Uro aldaw, adi? Uro Roger, aldaw. Uro aldaw. May nasasakote sa Legazpi, adi? Roger, pagtaturunong. Okay. Pangyayari. Ayos. Ang presyo gari di 1,000 naman. Hindi ako, ma'am. Arama daw kumang ang presyo kan siya po sa Legazpi. Diba? Roger, sige. Tayo na oral daw na nadakop kang pulis. Talagang may operasyon in droga sa tuyang syudad. Permi na. Diba? Oo. Apo tada kun manggura to si Jimmy baga nakukuha baga ni Jimmy ang kun manggura noan sa Shay. Roger. Sa first district man ang sa third district sa kay Jimmy area sa third 1,000 na. Oo. Arama daw sa Legazpi ko manggura no man. Roger, tabi, pipi. Diba kay bang presyo din kita syudad din eh. Okay, Hindi sige. pa sa market. Oo. Diba? Iyan tabi, pipi. Ana mga dagdag pang istorya halidigdi sa Legazpi City Police Station kay Basen Reboy Mata sa mobile unit. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Ali dyan sa lawas. Mientras tanto, Jimmy nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Pasok, Jimmy. Alright, I'll get you sexy. Sandali lang po at dumang kita kay Al Armario na sa linya. Paring Al, good morning. Go ahead. Good morning, Pade. Dakula ang naging contribution man kan mga infra project digdi sa Segundo Distrito kan Albay.
sa mga naging accomplishment kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan nagluwas sa report kan DPWH National sa ginibong pre-zona activity kasuhapon diyan sa Convention Center kan Legazpi City. Kung nasain sa pahayag ni Richard Jesus, ang tagapagtaram kan DPWH 2nd Engineering District, resulta ini kan Build program ni Presidente Duterte. Kung nasain na reparo sa kunyan, na wala tuo ang mga patinampo. Asin iba pa mga infra project na binadgetan kan gobyerno nasyonal. Sa rekomendasyon man iyan ni Congressman Joey Salceda, asin iba pa mga politiko na matawan ni mga proyekto, lalo-lalo na ang segundo distrito kan Albay, na yaon digdi nakamasi ang international airport dyan sa Daraga, na madali na mag-operate kung kaya ang mga infra project na ni konektado sa mga preparasyones kung na kaso mag-operate ng airport na yan, kaya naging party man kan accomplishment kan presidente ang mga infra project na yan digdi sa segundo distrito kan Albay. Yan pa niyan bukaras kan mga informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Salamat paling Al sa report. Mientras tanto, baretang sunod-sunod sa morning hearing. Jim, good morning Jim. Buhian mo. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, may pangapudan sa DPWH na mga biyaheros driver na nag-aragi sa Ligaw Piodoran Road kung saan sa parting barangay Malama ta BBP. Iguanin na pigpapagibong tulay ang reklamo may stoplight man ang kaso dahil man tugma ang go asin stop sa sitwasyon sa tinampo. Masubanggi, may iuyaman na persona nagpaabot ka na concern sa DCGB News kung saan ang pula asin color green na ilaw ay nagtutugma sa magtainibungan na puro kan tinampo. Pag pula, dapat i-stop. Ang asaybong naman, green, go, para malibyano, ang bulos kan pagkagi ka na mga auto. Ang problema ta PPP, may sitwasyon na kausalugod nin pagkalibong sa mga tsoper sa pagsabing palipas sa may pagkakurbada, ang tinampo, dahil nasisynchronize ang signal. Minsan, ang sa ibong na tinampo, color pula, sa ibong dapat green, pula man, mabo yung mag-green, parehas green, sagkod nagkasinarabatan na lugod ang mga auto, bata hayak pito ng tinampo, dit pang may magkagriligid na lunadan, dahilan sa dahi nakamaniubrada sa pagsabing maginibungan na ilaw. Sa gumukan ta PPP, kung saan ang napigpapasol ko nata nagkasarabatan ng mga ini, iyo ang mga operator kan stoplight susog sa nagklam yung talaga sa operator ang may diferensya ka iyan. So mga driver nagsusunod duman pag natural stop pag nag-green pirang operator dyan Jimmy pira dua saro man sana iday masabutan kung dua o saro pero dua natural. Pag nagpula duman sa ibong, dapat tigdi sa ibong, green. Actually, pero sarong kurbada man sana yan. Sarong kurbada, bibe. Ang operator kan, dapat sarong man sana. Kundi may diferensya ang hindi ko napano daw yan. Dapat gid ma-check yan tulos. Hindi nga nida. Ayun na nga niya gustong masabutan di kita. Pag nagkuang kang green gabos, di sarabatan man ang gadaan. Di, pag otro mo pindot, pula gabos, di, nagkurunduan gabos. Sarabay gabos. Sala, ayun nga niya. Ano man yan? Baka sala nga yan, connection ka ni. Ano na ko, apera ka sa connection, baka may diba, imagine na greenin mo, green gabos. Green gabos. Dapat magakan, pag switch mo kadigil sa green, red sa ibong. Kumbaga, stop and go, di ba? Baliktada ng sistema dapat. Ang aram ko kaya, ang switch kan, saro o dua. Dahil pag naka-green na, iyo po na itong green, i-on muna sa red. Di ba? Tanganing ano yan. Baka may kuminaraw. Kung parehas pula, parehas green, magpapururukan yan sa alangan na lugar.
ang the best yan, kung pareho ka mo red, dahil dahil saragumukan. Aralatan ka mo. Pa problema dyan, kung pareho ko mo green. Yun na nga yung nangyari. Makaulokon magkita talagang Pinoy, ano? Third district bagay din. Makaulokon magkita. Sa 3rd district ka pala naman nga. Dali nga mga. Diba? Ano man na dapat, isus ko mga buhay, marasa pa, kay po pananggad yan na pahaluyo na dito si Asay Kasuan. Yung nga niya, pangap gasubanggi, Tayan gini, ang pagkaisip ko talaga kana, duwang switch yan, di ba? Buda, may naghihiling, dapat natatanaw mo so tag sa ibong na end kan tinampo. Amo nga niya sabi sa ko. Kung di mo matanaw, dapat may sa ibong na tawo, duwang tag sa ibong na tawo, takon kurbada, di mo mahiling. Dahil man da nagkakatinanawan sa BBB. Dapat duwang nagbabantay. Pag abot naman sa ibong, boss, red mo na. Tapos may over sinda. Yan, boss, green mo na. Ayun yan, tanan na iling, kan igwaki naabandi naman, o dae. Baka nagkakondisyonan, boss, ipula mo, ipula ko man nga ni Kay. Yun makauyam sa tuya, tapa minsan ang common sense, tayo pigagamit. Nag-experiment Unless kayo. na may problema talaga, gayo. Pero, ano naman, di mo tulos mariparo iyan. Nagkasaramatan ta BBB, problema pagsaramatan, natanya sinabat mo kami, naka-green ba ka? Naka-green man nga kami. Parehas nga kita green. May utang ka. Parehas may rason sa duwa. Ano ba yan? Yun ang problema. So, ara labaon sa track ta BBB. Dahil naman makatras. Mapatras mo pa yan. So, yun yan ang problema. Ay, okay. Kaya ko sabi, kan sa nagpabot sa tuya, baka may wire ini sa DPWH o sa kontraktor na baka itamang posisyon itong traffic, itong stoplight. Haning dahil mga buyo, baka may magsuruntukan digdi sa sitwasyon na inita BBB. Bako man ang problema duman sa mga driver. Yes. Kundi duman sa ilaw. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nangyari sa mga baka. Tayo talaga ang Pinoy. Pero bago, thank you Jimmy sa report ali dyan sa Lawas. So, sandali lang. Pakinggan muna natin ang magandang balita mula po sa Ginebra, San Miguel. Ano, Jing? Mag-Ginebra, San Miguel tayo. Tama? O bako naman? Yung mga salag. Sige nga. Ipasok mo nga yan. Ay, kung di pala nini. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Ilibo niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Alright. Balik kita mga tugang sa programa. Oy, kape kami muna tayo. Pwede man anjing na, pag-schedule ko anjing na ito 9 eh. 9 kwan bagayan, pwede bagayan na kwan, pwede bagayan na ano yan. 5 to 9 actually dapat yan eh. In-schedule ko siya na 8 to 9 na pag-aaga. Panoon akong araw ganing oras. Panoon ako. May kape pa kita. May kape pa. May ano pa ng sarot pa. May ikapag... May naka-schedule ko yan na 8 to 9. Bago yo, dili nga sa record mo. Tama? Di ba kay? Ang schedule niya, 5 to 9 a.m. Wala rong bis man sa Kaya gutom ka na, Jing, ha? Gari naman gusto mo talaga magpamaklo, Jing, ha? mamaya na 8 to 9 yan, ha? Mamayang 8 to 9. Okay? O bueno, ano na nga na, so i-adlib ko. Pagyari. O, ito. Tapos muna sa commercial. Kape. Masupog ba? Baka dahil pa man ka muna kakakape dyan. Magkape na muna kita. Sa pag-agi po din pagkape, pwede kang maging milyonaryo. Diba? Pero totoo dyan, alog mo na ang report ni Jomar Bien. Jomar, good morning, Jomar. Go ahead. Salamat, VP Henry. Tulong persons deprived of liberty sa kasarong pulis ang nagpositibo sa COVID-19 di sa Banwaan kan baka kay kasudma. Salbatana. Anasing the contact, kisaro man na PDL, na enot ang nagpositibo, digdi man sa Bakakay. Ang mga nagpositibo digdi sa Bakakay kasudma, si Police Staff Sergeant Bicol Patient 1993, 34 years old na lalaki taga Barangay Panarayon. So tulong PDL, sarong 41 anyos na lalaki na taga Barangay 13, asymptomatic ini. Sarong 52 anyos na lalaki na taga Barangay Langaton,
asymptomatic man. Saka si PDL 1991 o Bicol Patient 1991 sarong PDL na 79 years old na lalaki na taga Barangay Langato na may hilang. Sa istorya ang naguno kan DCGB News, Mayo 6 kan magpositibo ang saro na PDL digdi sa Banwaan kan Bakakay si patient 8534. Ini si patient 8534 ang address talaga kay ni sa San Carlos, Tabaco City. Pero, kan magpositibo, nakadetain siya digdi sa presoan sa Banwaan Kadakakay, sa Bakakay Police. Kaya dumana ini na ilista, buda originally, taga Barangay Langaton man ini. So, kan magpositibo, nagkaigwa ng contact tracing, pig swab, ining apat na inian resulta sarong police staff sergeant, as in tulo, na pagiriba niya duman sa detention cell. Paano yan nagkaigwa kayo? Jomar, paano yan nagkaigwa kayo? Anong history kaan? Ang story, itong sasaro na bagong arestaro. Duwang preso o PDL nagpositibo. Tulo. Tulo. Buda sa pulis, sarong hipatura, di ba? Diyan sa hipatura. Sarong opisina. Di, naguro-uro lakit yan dyan, di ba? Opo. Sain ang na-trace kung sa'y nakakua ang tulong ini. May nainot ng PDL kan Mayo 6 pa na nagpositibo. Naragong arestahon. So posibleng sa PDL nagpoon sa persuhan, sa kulungan. Tama. Sa kulungan Tama, may bagong laog, na preso na-arestar. Dumanhali. Kaya ito sa inot na nagpositibo sa bagong laog. Tapos, siyempre, sunag si kasong pulis, naulakitan. Buda sa ibang pagriba duman sa laog. Ay, sus ko. Di pero ang preso dyan ka, boss? Dahil ko lang alam kung pira ang preso, Philippine Ray. Anong gibuhon ka? Ano yan, tabi? Nasa BJMP yan o municipal police? Nasa municipal police pa sana yun. Anong gibuhon yan? Anong gigibuhon dyan kan ni Chief of Police? Tas siyempre kunyaw na nag-orolakitan dyan, di delikado po sa ibang mga preso. Sigurado yan. Nilinong tatay, follow up tango niya na alaw. Aputa daw, kung ano, interview daw personal. Abo? Abo? Latos. Apudan ko na sana. Sige. Basta may comorbidity ako. Difícil na. Bigla kang nervyos. Ipala ko na sa nabitin. Rapunan ko na sana. Yan ang report, Jomar BNCGB. Salamat, Jomar, sa report nalit dyan sa luwas. Pero seryoso karal ko lang ito kay Jomar. Pero seryoso, mga tugang mananggad takon nag-urlakitan na andyan sa laog kang kulungan. O delikado so kabos na nakukulong dyan, di ba? Kayo po na magkaigwang disinfection. Anong gigibuhon dyan sa lugar na? Di ba? Alright. Okay, sandali lang muna kapatid. Sus ko pagyari. Malilingawan tala naman sa tuyang sarong segment. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Kita palan mga tao, mga tugang, aram daw nindo nagwa kita kay sadiring biological clock. Biological clock. Ang tao da tabi mga tugang may biological clock. Ang biological clock, iyo po ang nagkokontrol mga tugang kang natural rhythms, kang buhay, kasarabay digdi mga tugang ang pagbuhat, pagkagutom, pagkaturog, asin iba pang bagay na sa imong pinagigibong ritual o aldaw. An sa imo databing biological clock, iyo po ang nagtataram sa imo kung ika mga tugang pagal na. Iyon siring man sa pagmata mo pagkaaga. Asin po ang iba pa, yung pagkaturog mo sa pagkabanggi, umagin sa pagkaaga pag nakikipipirot ka, pinagdidiktahan ka kan biological clock. Ang biological clock, mga tugang, importante na function kan sa tuyang lawas,
Takon pinagdidiktahan ka na kaini, kinakailangan mong ipahingalo iyan sa tamang oras. Ang change of rhythm kan sa tuyang lawas, nababa ko databi yan, Jing. Kung ika nagsasakay ka, ninhalawig sa eroplano. Ang biological clock nin tao nababago kung ika na nagsasakay nin halawig sa eroplano sa laog din mga 10 oras. Siring man mga tugang ang sa tuyang internal clock databi, nalilibong man ini lalo na mga tugang kung ikanaka na sa aeroplano dahilan sa pressure kaini. Kaya palang kung nagta-travel kita ngaya 10 hours sa lawig, yan nga rin na na-experience ko na biyahe na haling Manila, mga tugang pasiring sa ano yan, sa US, Salbatana. Pero di mo na masabutan ang biyahe nindo. Di ba? Nagmangno ka. Madiklom. Taon-taon nagliwanag na naman. Taon-taon nagdiklom na. Taon-taon nagliwanag na naman. Mga tugang dahilan sa more or less mga 16 o 14 to 16 hours na direct flight mga tugang kang eroplano. Yan palan sa pagikaan, nababago mga tugang ang sa tuyang biological clock. Kaya palan ako, Jing, pag natuod ako na magmatang alas 4, maski Domingoan, pag 4 o'clock mata kita. Diba? Sa pagtuod tabi, mga tugang kan sa tuyang lawas. Iyan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Sandali lang. Renz, alas 6 na Renz. Mamaya na lang Dumada lang kita sa alas 6 na mga istorya. Nin pagkaaga. Sabi ni Mading Don Sulweta, speechless ngayon si Jomar. Tibaad karawhen kan traffic light controller, pero salang karaw ta makakadiskwido marekan salidahan ang nagkokontrol. Iyo baga. Sabi ni Noel, morning, so taga Bicol na nagka-Indian variant na detect mantulos po ito. Pinauli digdi sa Bicol, maray na as per DOH last night, ta OFW ito. Pig quarantine ito, kaya dahil man nakaluwas ito. Yan, updated talaga si kapatid na Noel na Manalo. Ang mga bareta, thank you Migo. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, darakurang proyekto kan gobyerno nasyonal na pendyente dahilan sa COVID-19. Sigon kay Alcalde Noel Rosal. Konsiderasyon kan APEC, hinagad ni Alcalde Garcia kang Rapo-Rapo Albay. Mga daragenyo naging kampante kung kaya naglangkaw ang kaso ng COVID-19 sa sinabi ng munisipyo. Sigon kay Mayor Vic Perete. Opisina kan DSWD sa Boraguis para mientas na sarado para sa disinfection. Sa lado nasyonal, Pilipinas nasa state of calamity dahilan sa ESF. Kaso, kanibagong variant in COVID naglalangkaw. Ang nasyon kang Malaysia, mga tugang naka-nationwide lockdown dahilan sa COVID-19. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta, habang kamudyan mga tugang nagiinom nin Jim's Coffee, ang kakaibang kape. Asin po kung gusto mong maging milyonaryo, dapat po Jim's Coffee ang kape mo. May tsansa kang maging milyonaryo sa pagi po nin bangagana, nin 1 million pesos, asin po 100,000 pesos sa maabot na Hulyo 24, 2021. Hanapon lang, asin sarayon lang ang sendong mga sachet, kanibaybang variant kan Jim's Coffee, asin ilog po sa puting sobre, asin sa lawas, ngaranan po, isurat ang pangaran, edad, address, contact number, perma, asin kung saan binakal ang Jim's Coffee, siring man po ang promo title kaini. May tsansa kang maging milyonaryo sa maabot na Disyembre 22, 2021. Detalles kan mga bareta sa lado lokal. Aminado po si Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City, pamayokan Bicol Regional Development Council na dahilan sa padagos na patakot kan COVID-19 pandemic, apektado ang mga darakulang proyektos kan gobyerno nasyonal ayon makakatabang para sa kaswagang kang riyon. Sayang sinabi na pendyente pa ang pagkumpleto sa pinapagibong Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay, kung sa nasa 80% pa sana ang completion rate kaini, mantang pigasabi na posibleng sa Nobyembre 21 pa ini matatapos. Idinagdag pa ni Rosal ng saro sa South Luzon kan Philippine Railways ang pigasabing maabot sa 2025 pa ini mapupunan. Sinabi niya na kung makumpleto ang mga patrabaho, dakula ining tabang para sa progreso kan Kabikulan. Duwang personahe o persona arestado kan mga otoridad dahilan sa iligal na pagputol ng kahoy sa Baskaran, Daraga Albay. Renz Luna sa detalye.
Arestado ang duwang persona digdi sa Baskaran Dragalba magalis na madakop sa akto na nagpuputol nin kahoy na wala magagani kong papelo si permit. Kana mga otoridad kasuapan mga suspect na midbidan na sinasa ni Obido E. Castellan, 47 anyos, may agom, residente kan Brook 5 Barangay Saknangan, Pilar Sorsogon, asin si Ronel Buelbo E. Feliciano, 21 anyos, warang agom, asin residente kan Brook 4 Barangay Baskaran Dargalbay, sigurity sa police blatter sa Daraga PNP, kaswapon man ta nagkakaiguan din na rowing ang mga tropas ka na Daraga PNP na dakop sa akto, ini mga personal nagpuputol din na kahoy ninyog, digdi sa Barangay Baskaran na Dargalbay, at sina-recover ang duwang chainsaw na pinagagamit kan duwang persona sa pagputol. Asin ngunyan na sa paturon na Daraga PNP ang mga ebidensya maginom ng mga persona para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang maragdag na barat at Gisal Luas, Franz Lunad, Isig Cabiñas. Nangapudan po si Alkalde Ronald Galecia kang Rapu-Rapu Albay sa mga konsumidores ng kuryente sa nasabing Islang Banwa na magbayad na kan sendang konsumo tanganing masiguro na day sinda magdiklom sa maabot na Mayo 15. Hinagad niya sa Albay Power Energy Corporation sa APEC na tawanan sinda nin konsiderasyon tanganing matawanan nin panahon ang mga konsumidores na makabayad kan obligasyon maski mensual sana. Idinagdag pa ni Galicia na tutugutan ngo na ang sa indang cashier's office nagibuho na bayad center kan mga konsumidores. Sa ibong nalado, nangapudan man si Gobernador Bitsara sa mga opisyalis lokal na hagadon sa mga konsumidores na magbayad kan sa indang electric bills. Tanganing di magkaigwaning problema. Enot kay na nagpatanid si Pat Gutierrez, tagapagtaram kan APEC, na sina nagpaluwas na rin aviso sa Rapu-Rapu asin Batan Island kung dai makabayad din 15 milyon pesos. Sa maabot na Mayo 15, siguradong madiklom an sa indang banwaan. Report mga tugang hali po dyan sa luwas. Disconnection program kan APEC padagos ngunyan sa mga barangay na sakop kan Albay. Ans Galero sa report. Padagos ngunyan na nakikipagdialogo ang Albay Power and Energy Corporation o APEC sa mga opisyalis de barangay asin mga LGU sa probinsya may kinaaraman man sa padagos nindang advokasya kontra sa mga konsumidores na iguan ni Moroso o Kaibayadan pa sa indang opisina partikular na ang tigigibo nindang disconnection programa. Sigun kay APEC Information Officer Pat Gutierrez, dahilan sa bilyones kantidad nin utang o bayaran kan APEC sa San Miguel Corporation, daranaman kan mga konsumidores dai nagbabayad ng tama ang iba involved pa sa illegal na koneksyon. Puga-puga man ngunyan ang tigigibo nindang disconnection activities sa mga barangay. Pasalamat ngunyan ang APEC dahil sa napapasensyahan pa sindakan SMC. May kinaraman sa siring na sitwasyon, alagad aminado ang tagapagtaram. Naiadit man ang sendang korporasyon na kung inkasuman, mas lumabo pa ang sendang bayadan, posibleng magkaigwanin problema sa mga maabot na panahon ang sendang pagtuon ng supply ng kuryente sa mga albayano. Sa ngunya ng kapitan sa liwat ang Albay Power and Energy Corporation sa mga barangay officials at sa mga LGU natutukan man ang siring na bagay tangani na dahil magkaigwanin problema sa mga maabot na aldaw. Ganda Bareta, Ans Guerrero, DCG. Oras sa Pilipinas, alas 6:15. Oras sa DCGB. GB News Express. GB News Express. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak, hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas,
mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig.
Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:19, padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Sarong engineer ipinagreklamo ni magamang construction workers sa Legazpi City PNP. Aramata po ang natura kang reklamo kontra kay Lowens Barcena. O kaya sa report ni Lowens Barcena. Nakakampangon yan sa dakulang paninimbagan ang sarong engineer sa under construction na hospital sa Legazpi. Pagkatapos na ipablatter ini kan mag-ama na construction worker dahil sa pagbayular sa labor law dahil daw sa ugali ka ini. Ini makalis na magreklamo sa Legazpi City Police ang mag-ama na ini natuyong day na ipag-uunampitan ang pangaran. Aligado mantang sinda nagtatrabaho sa 4th floor kan under construction na hospital digdi sa Legazpi. Sinugo daw ang mga inikan engineer na palisan in semento ang taas kan building dahil man daw kinagsimbag sa grupo ninda kaya sinimbag inikan ama. Nawara man daw kinag-instruction sa inda nagibuhon ang siring na bagay. Kung kaya mapadagos daw sinda kan pinagtatrabawan ninda alagad sinimbag daw ini mas tatao pa daw ang mga nagreklamo sa iya asin tinareman pa kipara labor man sa nasinda. Dahil daw na matunong ang engineer na ini, inagdapasindanin ayutan. Kaya tangani na makaiwas sa kompromiso o minali na sa nasinda sa indang trabaho. Dahil kay ni, inirefer kang kapulisan sa Department of Labor and Employment ang siring na bagay bilang formal na disposisyon pagkatapos na ipablatter kan mag-ama na construction worker na ini na aligadong pinagsasahutan na nagbayular ang engineer sa labor law. Dagdag na bareta kay Basin Reboy Mata sa Mobile Unit. Ako po si Alvin. Naging kampante as in relax ang mga Dragenyo dahil sa dating hababaan kaso kan mga nagpositibo sa COVID-19. Kung kaya nalilingawan as in dahil magsunod o nagsunod sa public health standards. Inang nahiling na saro sa rasyon ni Alcalde Vic Perete kung natapadagos na naggalangkaw as in nakakaalarma ang kaso ka nasabing helang. Alaga tinawanin doon kan alkalde na mas pigpapakusog paninda ang ordinansa asin pigmomonitor o pagmomonitor sa palibot kan banwaan. Tanganing mapagirumdum ang publiko na magsunod sa pinapautob na protokol kan gobyerno. Kung pigpasaan sa minsan ko niya, nagpinalilan po, best 1,000 ang 2 to 5. Kaya siguro, yung manggiraran sabi at pagirumdum sa inda sabi, hindi na pa sinotin. Antingog ni Mayor Vic Perete Candaraga sa pangapunan sa publiko na dahil na magpara sinutil. Operasyon kan UV Express na violators kan health protocols pinag-investigaran ng unyan kan Tabaco PNP. Jomar Bien sa report. Pag-iimbestigaran ng unyang Tabaco PNP ang operasyon kan mga UV Express na mga violators kang health protocols. Ini matapos na ibulgar ni Tabaco City Mayor Crisalagman Luistro ang operasyon kay ni asin pati naman ang pakikipagkutsaba ka nagkapirang barangay officials para makadilensya sa nasabing illegal na aktibidad. Sinabi ni City Administrator Yad Colarena na pitututukan na kan Tabaco PNP ang nasabing kaso asin padagos na nagugulo ng karagdagan na informasyon. Nagluluwas na sarang grupo kan mga UV Express na hali sa ibang lugar na iyong imbuelto sa mga health protocol violations digdi sa Siyudad kan Tabaco. Iyon na naghahakot kan mga pasahero pasiring sa Manila o kaya ali sa Metro Manila pasiring sa Pier kan Siyudad kan Tabaco, particularmente sa idang pagsiservisyoan ang mga pasiring sa probinsya kang Catanduanes asin ang mga ini iguanang harong digdi sa Siyudad kan Tabaco na pinag-arkila na iyong pinagigibong hideout. Pag-iimbestigaran naman kan mga pulisan, mga barangay officials na aligadong kakutsabag ang grupo asin nagdidilensya sa paagi nin komisyon. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Paramientras po nasarado ang panrehiyon na opisina kan DSWD sa Bicol, sa Boraguis, as in Regional Government Center sa Rawis, Legazpi City para sa disinfection kini.
Basado sa pinaluwas na aviso kanasabing opisina pon Mayo 11 asin ngunya na Mayo 12, 2021 dahil mo na mag-akseptar nin kliyente sering man wara nin opisina ang mga empleyado digdi para tawalan nindalan ang pagkondukta nin disinfection sa sinterong opisina. Alagad ang mga masunod na programa magpapadagos siring sa assistance to individual in crisis situation sa pagikan Provincial Operations Office. Ang pagkuhanin minors traveling abroad, gigibon online, alaga ng pagbayad asin pag-issue kan clearance suspendido. Ang kahaputan asin iba pang concerns pwedeng ipaagi sa sendang Facebook asin text hotlines na 0951-106-5127 o kaya sa 0949-132-6593. Mabalik ang sendang operasyon sa Biyernes, Mayo 14. Mientras tanto, pinahiwas na Maharlika Highway sa 3rd District, paboritong parkingan ang gilid kan mga trucks. Bawal ini, sigon kay Rick Mendoza, an in charge sa implementasyon kan Provincial Traffic Code. Jimmy, nasalita sa detalye. Nasisiraman mag-park ang mga trucks digdi sa mga gilid kan mga pinahiwas na Maharlika Highway, pasiring digdi sa 3rd District, alagad Kuidaw, may patanid si Mr. Rick Mendoza in charge sa pag-supervisar sa implementasyon kan Provincial Traffic Ordinance. Bawal parkingan ang mga gilid kan 4 lanes na highway. Susog sa saya pag naagihan ini kan duwang abansa service kan mga police in charge sa implementasyon kan nasabing code ordinansa, syerto titikitan ng mga tsoper asin multa an sa indang penalidad asin susog sa iya, dakol na an sa indang natikitan sa bayulasyon na ini. Notadong parkingan, iyo ang kalabaan ka na tinampo sa lugan Libod Bypass Road, San Rafael sa Ginubatan, diretso sa Linderos, kan Pulangi asin Camarinesor, kung sa Endoro diretso ang pagreparo kan grupo ni Sir Rick Mendoza, kung sa bako intensyon para parkingan ang mga gilid kan tinampo, kan mga lunada na ini na yaon mahiling sa mga gilid kan Maharlika Highway. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29 nin pagkaaga. Ang iba pang mga bareta masunod, makalipas lang po kay ni. An oras hatod sa Indokang. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Jemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with PEAC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga
ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose to grow happy! Nestigro 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. nakaupo amoy pawis agad. Konting lakad amoy pawis agad. Sa summer init ang bilis, konting galaw amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita sa mga darakulang bareta niya tungo niyan sa lado nasyonal, ipinirarumpo sa state of calamity ang Pilipinas dahilan sa African Swine Fever. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na pinirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Proclamation number 1148 na nagdideklara ni State of Calamity sa bilog na nasyon sagod sa katapusan kang presenteng taon. Dahil ang digdi, sinugo ang gabos na ahensya de gobyerno pati na ang mga local government units na makipagtabangan sa gobyerno para mapugulan ang paglakop kang ASF sa nasyon asin para maagapan ang posibleng epekto kaini sa hog industry sa Pilipinas. Padagos sa nag-itas ang bilang kin kaso nin ibang variant sa COVID-19 sa nasyon. Inibase po sa pinakuring genome sequencing na ginibo kang Department of Health sa Sabado, Mayo 8 kung saan nagdidakol ang giraray ang UK variant o B117 as in South African variant na 1351 sa Pilipinas. Sigon kay Epidemiology Bureau Director Dr. Althea de Guzman na narehistro na ang UK variant kan COVID-19 sa 12 rehiyon sa nasyon, mantang narehistro man ang South African variant kan COVID-19 sa 17 na rehiyon kan Pilipinas, mantang 602 na ang bilang kan kaso kaini sa Metro Manila. Sinabi ni Guzman na mantang padagos ang pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa nasyon, nagapadagos manggiraray ang mutation kan virus, kaya dapat na talagang mapugulan ang ulakit kaini, partikular na sa mga komunidad. Prioridad na matawanan bakuna kan kontra sa COVID-19 nagibo kan Pfizer, BioNTech and Metro Manila, Cebu asin Davao, sigon sa Department of Health base sa pahayag ni Health Spokesperson Maria Rosario Vergere na ini dahil sa nasabing lugar may kapasidad na magsaray nin Pfizer COVID-19 vaccine na may negative na 70 degrees Celsius na storage temperature.
Magigiramduman na nagabot na sa nasyon ang 193,050 na doses ng Pfizer COVID-19 vaccines kan Lunes na banggi. Mga tugang, padagos kita sa mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw sa DCGB. Lokal na gobyerno kan Manila tapos na po sa pagkataon in 2021 ECQ ayuda distribution din mga food boxes sa pamilyang Manileño. Ipinag-distribute na kan lokal na gobyerno ang maabot sa 380,820 na beneficiaryo nin tig 4,000 na ECQ cash assistance hali sa national government. Base sa report kan DILG ang siyudad din Manila, ang kainot-inoting LGU na nakatapos in distribusyon sa ayuda sa bilog na National Capital Region. Asigod man kay Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso, hang katuyuhan kan lokal na gobyerno na maitautulos na sabing ayuda sa mga Manileño para masimbagan ang pangangaipong gastusan kay ni oral daw. May koneksyon digdi, padagos man ang pagkataon in food boxes sa rarom kang COVID-19 Food Security Program kan syudad. Maabot na sa 230,000 na pamilya ang nakaresibin in food subsidy para sa ikapat na bulan na pag-arangkada kan siring na programa. Oras sa Pilipinas, alas 6:40 na nin pag-aaga. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, pigdeklarar na po kan Malaysian government ang nationwide lockdown sa indang nasyon dahil sa pagitaas ng kaso ng COVID-19. Sa sarong pahayag, sinabi ni Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin na pigasabing paglangkaw kang kaso ng COVID-19 dahilan sa ikatulong wave kay ni. Dagdag pa ni Yassin na sa indang pigadita na madiranin dakol ng national crisis. Ang sinabi ng problema, dahilan digdi sinabi ni Yassin na sa pagpapautob ni nationwide lockdown, ipagbabawal ang gabos na interstate as in inter-district travel, lalo na ang mga pagkondukta ng social gatherings. Napag-araman na sa huling datos kan Health Ministry kan Malaysia, nasa 3,807 na ang bagong kaso ng COVID-19 na narehistro dahilan para maglobo ini sa bilang kaini na 444,484. Nangapudan ang gobyerno kang India na dapat magpautob sindanin national lockdown. May kinaraman ini sa padago sa pagitaas ng kaso ng COVID-19 sa nasyon. Kaibahan sa nangangapudan kay Indian Prime Minister Narendra Modi ang pagpapautob ng national lockdown si US National Institute of Allergy and Infectious Disease Director Anthony Fauci. Sigon kay Fauci, nagibo na kanagkapalang estado kang India ini asin dapat na ipautob ini sa bilog na India para dagos nang makurtar ang pagulakit. Importante ang pagkakaigwan ng lockdown dahil ini ang maputol sa nasabing paghiro kan outbreak. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kay yan mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Good morning, BP. Biglinaw kan Department of Health ang naglalakop na video na naging kanyar sa publiko na dahil magsulog ng mask. Sigon sa ahensya base sa pag-aadal, ang pagsulog ng face mask may 85% na mapapababa ang pagkakaigo ng COVID-19. Ibigay girumdum kan DOS ng pagsulog ng mask, kasabay kan tamang paghugas ng kamot, pagdistansya ng sarong metro, pagsiguro na marahay ang uyop kan para sa good ventilation, kasin pagpakuna iyo ang mga epektibong paagi para makaiwas sa COVID-19. Hindi naglatpakan na ahensya na dapat verifikaron ang mga impormasyon available online sa mga legitimate sources. Naging bida asin aramon ang tamang impormasyon. Sarong pagiramdom kan DCGB, asin kan Department of Health para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at may aram. Pag-asa Ligaspi, nasa linya sa kamugtakan kang panahon. Good morning, kay Basi.
Kaya ba po mga tugang ang report ni Senasa siya na forecast kanjing Janice Rosero kan Pag-asa. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya ng ating panahon ngayong araw, May 12, 2021. Kanina nga pong alas 3 ng umaga, yung low pressure area po na ating namataan sa may silangang bahagi ng Mindanao ay ulitong namataan sa layong 495 kilometers silangan ng Davao City. At ang nasabi nga pong low pressure area ay mababa naman po ang chance nito na mag-isang ganap na bagyo. At ito nga pong low pressure area na to ay naka-embed or nakapaloob dito sa tinatawag po nating ITVZ or Intertropical Convergence Zone na siyang nakaka-apekto ngayon sa Mindanao. Samantala, dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang epekto po ng easterlies na bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat pagpunog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling mula sa may silangan hanggang sa timog silangan ng Iral, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasang agwat ng temperatura nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sisikat mamaya lamang 5:20 ng umaga at ito'y lulubog ng 6:03 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero, nag-uulat. Mientras tanto, mga tugang, sa iba pa niya itong mga bareta ngunya na pagkaaga may kinaraman sa pagnenegosyo. Business News. Marahin na bareta po ini dahilan mga tugang Pilipinas mag-export daw nin okra sa South Korea. Poon sa panahon kang anihan, pagultanan kan 2021 at 2022. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar, napiga-asikaso na sana ang nagkapa ng supply requirement sa pagultanan kan duwang nasyon para mapunuan ang export nin okra. Sinabi niyang saro sa kondisyon kan gobyerno kan South Korea para madagos ang pag-export iyo ang pag-inspeksyon kan mga plantasyon nin okra sa Tarlac kung sa kukuahon ang kadaklan kan mga okrang ipapadara sa saindang nasyon. Tanaw sa 500 years of Christianity. Si Padre Jacinto Zamora saro po sa padi kan pigaapod na gumborsa anamundag sa Pandakan, Manila kan Agosto 14, 1835 asin dakula sa panahon na naging mapang-abuso ang mga Filipino o sa mga Filipino ang colonial government kang Espanya. Tinapos kaya ang kursong Bachelier in Artes sa Kolehiyo de San Juan de Letran asin Canon Law sa Universidad de Santo Tomas. Sabi na si Padre Zamora bako naging kasing tali ninda Padre Burgos asin Padre Gomez alagad lataw na marayan pagiging makabayan kay ni dahilan sa pagkipaglaban niya para sa patas na diretso kan mga pading Filipino. Sinaabit siya kan mga Kastila sa pag-aklas sa mga obrero sa Cavite kang Enero 1872. Inakusaran na nagpasimono ini kanimagsikan kang Antulong Padi dangan ginarote kan Pebrero 17, 1862. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa pangaran ka nagsurat kan bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostasa nagtuwang sa lado lokal. Report kan Megaforce Patrol asin sa pangaran po kan espesyal na istorya na sinurat ni Andy Espinar. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. All right. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramonta daw mga tugang ang nangyari sa press conference kasuhapon sa APEC. Kung ano pa napag-importanteng desisyon kan APEC, kung totoong mapuputulan talaga sa Sabado ang rapo-rapo. Ano sa indang final na desisyon tungkol sa bagay na yan? Muna iba pang isyo tungkol tabi sa kamugtakan ngunyang kan APEC. Nasa linya po si Paring Al Mario. Paring Al, good morning. Go ahead. Good morning, Pade. Magkakatotoo na ang expression na sana all sa plano kan APEC na bako na individual na konsumidor ang puputulan ng supply kan kuryente kundi makabayad siring kan rapo-rapo kundi bilog ng LGU pati barangay. Iyan ang tinauman doon sa ginibong press briefing kasuhapon kan APEC management. Sa pahayag
Nindapat Gutierrez asin Leslie Capos, ang mga tagapagtaram kan APEC na uminabot na sa 3.4 billion. Ang utang unyan kan APEC sa power supplier magpunsa na iyan kan 2014 dahil haros an sarong bulan nalulugi ang APEC nin 140 million. Napigiling nindang pinakamagabat na rason dahil ta 74% sana ang mga tultol na nagbabayad. Ang 26% bako updated sa pagbayad. Siring kan rapo-rapo. Gabos naman na pakioron kan APEC ginibo na ninda. Alagad talagang daay minaagwanta. Kaya nga ni ang plano, bulyong manaan puputulan, target top 10 na mga LGUs. Number 1 ang rapo-rapo. Up to May 15 sa Friday, dapat nakabayad ang rapo-rapo at least kabanga kan 32 milyon na utang ninda. Isidido talaga ang APEC na putulanin supply ang rapo-rapo dahil sarong pagkapatunay daw ini na dahil sindanin pipilion, kundi talagang priority so top 10 na mga LGUs, pati mga barangay, target mo niyan, tangani na makabarayad talaga dahil takunday, baka makaarog kita kan 2013 na albay, tulong aldaw, naka-eksperyensya, min putol kan supply kan kuryente, kung arog ka niya nagiging padago sa sitwasyon kan APEC management. Pero so utang na kan APEC gabos-gabos na? 3.4 billion pesos. Salbatana. Di naglobo lalo. Naglobo lalo. Naglobo lalo. So ang problema kan, so collection efficiency. Maluya. Correct. Maluya. Efficient ang collection. 74% sana. So ang talagang, tultol na kabarayad. ang mangyayari pa di, kung talagang di makabayad sa Sabado kang initial na pigisingil na 15 million, puputulan talaga ang buong rapo-rapo? Puputulan tabi yan, BP, base sa pahayag ni Pat Gutierrez saka Leslie dahil yun nga na yan, dahil sindang maginibot, kumbaga, ang paliwanag nila, negosyo yun eh. Kung dahil nagigibuhon iyan, talagang diretsyo ng mabugsusokan na APEC. Oho, napag-urunan duman, takasubago baga, may news kita na ilinuwas na Sunapocor nagsurat kay Mayor Galicia na nagsasabi na ang dapat daw naputulan sana sa supply ng kuryente, so mga day nagbabayad. Individual. So nagbabayad dapat na day man madamay. Ano, napag-urunan ka sa hapon ini duman? Yan ang point. Actually, yan sa point na big question ko sabi, BP, kasi nga kung magiging unfair man iyan duman sa iba. Correct. Na tultol na nagbabayad, madamay palan kan dahil nagbabarayad. Yes. So kasala ni Juan, kasala naman ni Pedro. Tama. Pero ang reaksyon ninda dahil sinang maginibon, negosyo yan eh. Yun na yan ang gigibuhon ninda talaga. Disidido talaga sa PBB. Nataday na pwedeng saro-saro na putulan iyan na din nagbarayad? Hindi na kaya yan? Yung ano yan point na gusto taman i-raise naman sa question ko. Kada naman yung mga gabos na nagbabayad di tultol? Sad to say na araw ka ng simbag ninda, negosyo ni kung dahil din na ninda gigibuhon niyan, talagang dahil na mangyayari. Iyo, pangyayari. Talagang dapat na mag-effort, ano? Pero aram mo pa di, ay doon na to kung may nag-raise kayo ni Duman sa Magna Carta for Residential Electricity, may Magna Carta ka yan, di mo palang pwedeng gibuhon, ay doon na, siyempre, nadalan man kan mga abogado ninda yan dyan, bako, may mga abogado man dyan sa APEC, kinadalan man ninda yan, iga palang nakasurat sa Magna Carta for Residential Electricity Consumers. Di mo basta-basta pwedeng putulan yan. Iko-consider mo kung baka may nag-iri lang, may mga senior citizen dyan. Correct. Napantabi yan, may nagluwas ang bagay na dumaan. Negative yan, sabi. Dahil na take up yan, na legal matters na yan. Basta ang point naman sa Ororon, talagang yun ini ang bago gigibuho na sistema kanapek para mag-pressure talaga na nalbay magbarayad ng tultol. Ayon. Di rapo-rapo masasampulan pag nagkataon. Rapo-rapo and mga nakalinya pa tayo man iyan bulyo man ang gigibunin da bako na individual na pagputol. Iyo. Kung baga ning top 10 na LGUs iyan ang magiging priority top plus 10? Mga top 10 na barangay. May top 10 na LGUs?
Igwa. May Kaya nga ni, na-mention number 1 sa ang rapo-rapo. Apera kang rapo-rapo, na-mention ko, di ba pang mga LGU na may utang? Negative pa man, negative pa. Dahil pa na-mention. Oh. Pero nagluwas ang rapo-rapo talagang number 1. And langan kung aron na barangay ang buwan. Okay. Then barangay naman ang target nila next mga next week daw. Ayan, yan. Kada barangay. Ayan nabangan ta. Pero ining barangay nini, gayon, so may mga utang, may connection sa sa BAPA o kaya sa street lights nila. Siguro, sabay na sa street lights, O, sa may kada mga barangay, may kanyan. Halimbawa mga kamo o kami, barangay 8, kung na nagbayad na konsumideros yan, dadamayod mo mong barangay 8, gano'n ako ng ribok yan. Yung nga ang point na big race na naman. Ganito ko Unfair baga. Gari ba kumaray na ururon yan? Gari magkakaigwang ribok yan? Ribok talaga. Diyan, kung madadagi talaga sa indoor consumers kayan. Dahil ngayon maginibot na, yan ngayaan gibuhon ta. Kasi negosyo rin, kung dahil kita gibuhon, aring bili maputulang kita ka supply. Anyway, sa naman na point yan. Yan respeto tama niya na sa inang pulong yan. Pero, kung ang baga maluya baga, piga para tarap nila na maluya ang koleksyon, di ba? Ang collection efficiency na very low, gayon ito. Na-mention naman kung perang porsyento. 76% lang ang nagabayad. Nagabayad din tultol. 26% ang negative. Sa system losses baga, kung ako nasala, gari 12 or 13%, pipason baga sa consumer yan. Iyo baga, Di ba? Benin din na determinaran kung pangyayari. Sandali, na wara si Pading Alarmario sa ere. Sandali lang mapod ito. Bali lang Pading, takon ako lugan mapod si mo. Oni nga may figuristic di si Councilor, sus Mariosip na. Si Dr. Chris, may figuristic si Dr. Chris. Paano nga sa may mga online classes? Yung mananggad Di ba? Yung mananggad, Jing. Paano sa may mga online classes na nagmo-module? Puputula. Yung mananggad, Pade. Alam mo, pati pa kung karaw-karaw may pigris kasi Dr. Chris, Gianan. Paano nga sa nag-online classes sa raporto? Tama si Dr. Chris. Iyan nga ang point na pigris na kasudma sa question ko. Makuin ni karaw-karaw, Pade. Makuin ni karaw-karaw. Siyempre, ang epekto kayang grabe. Iyo arog kaan may nag-module online classes, ano ba ganyan, naggamit ka internet, di ba? Putulan mong kuryente, di na damay ka, boss? Damay ka, boss. Okay. Sabi ba gano'n yan, sungon yan, sana all. So nakikipagtagasan talaga ang APEC na dapat magbayad ang gabos na konsumer. Kung dahil talaga, putol ang solusyon. Putol ang solusyon. Bako na individual, volume. Yari sa maularo. Matindi. Okay. Anyway, tate, yan ang update sa mga tender takan press briefing na yan, APEC management, paano kung sitwasyon takan kuryente, hindi sa Albay. Alarmario, thank you. Pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Alright, alas 7 na ugaring. Tod mga tugang, babalikan taan na 7:30. Hello? Kap, Marinaga. Hello? Hello? Hello, Kap? Medyo nagwarapon sa imong signal. Hello? Hello, Manayuli? Kap? Nawawala? Nawawala po? Nawawala? Wara talaga. Hello? Hello? Yes. Ano po ang reaksyon? Wara, Manayuli. Totoo na lang po, medyo nawawala ang ating signal. Nawawala. Yan, di ko naintindihan. Anyway, tabi 7:30, babalikan tayo na isyong yan. Mga tugang na bagay na. Tara mo, may mga nagapabot sa kuining Magna Carta for consumer, Magna Carta, dapat i-consider. Itong pigapoint ni Dr. Chris, paano na nga So nag-online classes, di ba? Magna Carta for Residential Electricity Consumers. Paano na nga? Di ba? Di na may gabos. Di pwedeng saro-saro ang pagputol. Yan ang satuyang pero nanindugan so APEC na dapat nasa gabos. Sana all talaga ang mangyayari. Tingnan natin yan. 7:30 po mga tugang sa programa nga na po. Salamat kan sa pag-antabay. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay.
Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation